Туристтӕн ног балцвӕд байгом кодтой Цӕгат Ирыстоны. Фӕндаг цӕуы Хъӕриухохы Суби-лӕгӕтмӕ. Йӕ дӕргъ 4 километрӕй фылдӕр. Проект сӕххӕст кодтой куыстуат Росгидро-йы руаджы. Балцвӕд алцӕмӕй дӕр сифтонг кодтой, цӕмӕй дзы адӕмӕн ӕнцонтӕй цӕуӕн уа. Сӕвӕрдтой дзы информацион нысӕнттӕ дӕр. Уыдоны фыст ис, фӕдзӕхст бынаты цы стӕм цӕрӕгойтӕ ӕмӕ зайӕгойтӕ фенӕн ис, уыдоны тыххӕй. Балцвӕдыл фыццӕгты хсӕн акъахдзӕф кодтой нӕ уацхӕсджытӕ дӕр. Мӕнӕ абон хорздзинад сарӕзтой ацы фӕсивӕд. Ӕртӕчъирийӕ Хуыцаумӕ скувгӕйӕ кадджын уавӕры гом кӕнынц ног балцвӕд. Кувинӕгтӕй ӕнӕмӕнг хъуамӕ сахода кӕстӕр. Ныр та кадджын мадзалӕн йӕ сӕйраг хай – балцвӕды райдиан. Фыццаг бӕлццӕттӕ сырх лент лыг кӕнынц. Давайте поаплодируем. Ӕмӕ ныр фӕндаг официалон ӕгъдауӕй байгом ис. Ацы балцвӕд фӕзынд Алагиры районы паддзахадон фӕдзӕхст бынаты. Алфамбылай сыгъдӕг хъӕд ӕмӕ урс-урсид хӕхтӕ. Фӕлӕ 5 милуан азы размӕ ацы ран уыд денджыз, уымӕн ӕвдисӕнтӕ дӕр ис. Да, да, я... Отпечаток древнего моллюска. Этот моллюск был двустворчатым. Он имел обитание донное. Вместо Кавказа существовала очень-очень глубокая так называемая синклиналь, то есть ну, прогиб земли в глубину. Балцвӕды райдианӕй йӕ кӕронмӕ туристтӕн сӕвӕрдтой сӕрмагонд амонӕн нысӕнттӕ ӕмӕ информацион щиттӕ. Фӕндагыл зынтӕй ахизӕн кӕм ис, уым та сарӕзтой хӕцӕнтӕ. Балцвӕд фӕзынд Русгидройы цӕгатирыстойнаг филиалы руаджы. Алагиры районы туристтӕн ахӕм фӕндаг цыппӕрӕймаг у. Уый размӕ ма балцвӕд байгом кодтой национ парк Аланийы. Куыстуат канд ацы проекты райрӕзтыл нӕ архайы. Сӕ руаджы Ирыстонмӕ фӕстӕмӕ фыранчытӕ ӕрыздӕхтысты. Сырдтӕ стӕмтыл нымад уыдысты. Ӕрдзы ӕууӕлтӕ бахъахъхъӕнынӕн сӕйраг хӕстӕй иу у, зӕгъы филиалы директор Тотраты Виталий. Можно считать благотворительностью. И люди видели, что действительно у нас природа возрождается. Показать, что выпускаются новые животные. Ну, как вы знаете, это тропа к зубрам. Эта программа вообще началась в послевоенные годы, еще давно. Сейчас это все возродилось с помощью фонда дикой природы. Мы просто хотим, чтобы наши люди видели, что действительно они есть, эти животные существуют, они прекрасны. Ахӕм балцвӕдтӕ бирӕ кӕй кӕнынц, уый хорзырдӕм хъуамӕ фӕбӕрӕг уа мидӕггаг туризмы райрӕзтыл. Нӕ республикӕмӕ уазӕгуаты чи ӕрцӕуы, уыдонӕн аразынц ӕмбӕлгӕ уавӕртӕ. Уыдон та иу хаттӕй иннӕмӕ Цӕгат Ирыстон бабӕрӕг кӕнынмӕ разӕнгардӕй цӕуынц. Количество троп, конечно, сказывается на привлечении туристов, но в данном случае это благоустройство влияет на качество услуги, на безопасное, опять-таки, повторюсь, прохождение и комфортное. Тут, может быть, даже уже дети возраста до 7 лет смогут ходить в сопровождении детей и посещать данную тропу. Балцвӕды дӕргъ у 5 километры. Туристӕн сӕ бон сымбӕлын у, стӕмыл нымад чи у, сырх чиныгмӕ хаст чи ӕрцыд, ахӕм цӕрӕгойтӕ ӕмӕ зайӕгойтыл. Уазиты Зӕлинӕ, Гогаты Марат, Плиты Хетӕг, Игорь Войцеховский, Ирыстоны хабӕрттӕ.